Família boot devotu Divina Misericórdia realiza retiru novena Kuarezma ne'ebé ho tema Iha Krús mak hatudu Maromak nia mizerikórdia rohan-laek. Atividade retiru Kuarezma ne'e realiza iha salaun Kapela Surikmas Dili, sábadu loron 18, fulan Marsu, tinan 2023. Iha retiru Kuarezma no novena ne'e, pregadór na'in-rua, Padre Carlos Miguel Pereira Ruben, no devota husi Bandung, Indonézia, Veronica Emma Erwiani, fahe sira-nia esperiénsia ba família boot devotu Divina Misericórdia. Padre Evaristo Fernandes da Costa Soares esplika, devotu Divina Misericórdia ne'e kada tinan hala'o retiru no novena, hodi prepara an molok tama ba loron boot hanesan Adventu ba Natál, no mós Kuarezma ba selebrasaun Páskua. Devotu Divina Misericórdia, kada tinan ita iha tempu forte rua ne'ebé maka ita sempre halo retiru para hodi prepara an ba selebrasaun hanesan iha Adventu ba Natál, i mós iha Kuarezma ba iha selebrasaun Páskua, i ba devotu Divina Misericórdia, prepara an liu mós ba festa Divina Misericórdia nian iha segundu domingu da Páscoa. Entaun, tinan ida-ne'e ha'u, ami foti tema kona-ba Maromak nia mizerikórdia ne'e, nia hatudu ka nia revela ka nia manifesta ne'ebé aas liu ne'e iha Ai-Krús Santa. Iha sorin seluk, Padre Carlos Miguel Pereira hateten, Maromak nia mizerikórdia hakuak ema hotu hodi kontinua ba São João nian, hodi salva mizéria umana iha krús tutun. Hanesan ohin iha reflesaun ha'u partilla ona, ko'alia liga husi Maromak nia mizerikórdia ne'ebé hakuak mizéria umana, hodi kontinua ba iha São João nian ne'ebé ita haree hetan ka reflete Maromak nia mizerikórdia salva mizéria umana iha krús tutun. Buat sá mak ha'u atu partilla ba grupu Mizerikórdia, família boot Divina Misericórdia, ohin loron nian mak ita ema, enkuantu ita moris iha domíniu pekadu nian, iha degradasaun, dekadénsia, ita koko esperiénsia ida dekadénsia, ita tun iha ita-nia an, ita-nia moris, ita-nia ezisténsia. Nia esplika, krús tutun ne'e, Jesus hanorin atu hadomi, serve, tulun no perdua malu, halo rekonsiliasaun iha moris loroloron nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.